Kan nou pe koz larzan, nou pe koz, anefe, bonis fin dane. Tou dimoun pou gagn sa kas la, me kouma pou servi sa kas la? Kouma sa kas la li kav ed nou? Kouma li kav vinn itil pou nou dan enn sertenn laps letan? Avek nou azordi, nou ena de personn de SICOM Group, nou ena notaman Dave Gopee e nou ena Bobby Chinibas, ki pou dir nou plis par rapor a bann opsion, bann propozision de SICOM Group, kot sa bonis fin dane la, li kav et plase pou et investi e pou krwat, pou ogmante, pou vinn itil dan ler ki bizin li. Dave Gopee, dabor dir nou enn tipe lor SICOM Group. Se enn group ki pe al fet so 50 an, an 2025. Se enn group ki existe depi nonb dane. Eski SICOM Group, depi enn lasirans, li vinn enn lie kot kapav plas kas e fer sa larzan la grandi? Efektivman, kouma ou'nn mansione, donk la SICOM lane prosenn, nou pou fet nou 50 an lexistans. Donk 50 an depi ki nou donn bann servis lasirans, me osi bann servis finansie kom linvestisman. Zis pou donn ou enn lord dide, an se moman, pou bann klian, nou zer preske 85 miliar investisman pou nou bann klian. Donk la SICOM, nou dan le domenn depi 50 an, donk lasirans, investisman, e nou ena enn long track record o nivo investisman e nou bann performans tre pozitif, ke se swa sur le court terme ou le long terme. Seki mo ti anvi osi azoute, kan nou pe parl du SICOM Group, se la solidite finansier du group, la performans du group. Donk, kapav zot kone, SICOM, nou rated triple A par Care Rating, donk enn organizasion indepandan ki rate bann konpagni. Donk, sa rating triple A la, kouma ou kone, se rating pli ot ki enn konpagni kapav ena. Donk, SICOM, zordi zour, li triple A rated. Donk, kouma mo ti pe dir, li demontre nou sante finansier, nou solidite finansier. Mwa ek mo koleg zordi, nou pou koz avek ou, sirtou pou bann prodwi pou bann individiel, parski kouma ou'nn mansione, nou pou ena le bonis fin dane. Donk, nou ena plizier opsion kot bann klian kapav swazir. Enn bann opsion, se nou ofer bann depo, donk a bann to tre atrayan, ki koumans depi 1 an ziska 7 an. Donk bann depo, e pou bann pansioner sirtou, nou donn bann to ki inpe pli atraktif. Donk sa, se enn premie prodwi kot bann klian kapav investi, kot zot kapav investi zot bonis. Dave Gopee, kan enn dimoun li gagn kas, e nou pe koz bonis de fin dane, normalman, so travay pou fer virman banker dan so labank, lor so kont, kot kas la pou res la, dimoun la, li pou pran kas la, li pou depans li. Ou, kelkepar, li pou epargne li lor so savings account, par exanp. Kifer enn dimoun li pou tir kas la, li pou vinn get SICOM Group pou investi kas la? Ki diferans fondamantal ant enn savings avek enn investment? Donk, pou reponn ou kestion, mo panse ena de eleman ki nou bizin pran an kont. Premie eleman, se le return ki ou pe gagne ek risk ki ou pe pran. Ou'nn mansionn savings. Donk, savings, kouma ou kone, le to lor enn savings, lor ou kont savings, li ase ba, relativman ba. Par kont, si ou tir ou larzan depi ou savings, si ou pe anvi fer enn investisman, ou kapav vinn kot nou, ou kapav plas li dan enn depo. Donk, enn depo fix, kot ou pou gagn lintere ki pli for ki ou savings. Donk, seki mo ti anvi fer resortir osi, se ki lintere ki ou gagn lor enn savings, li pli ba ki lor enn depo fix. Donk, nou pe koz o nivo de la SICOM, petet ant 2 a 3 poursan siperyer a seki ou pe gagn lor savings rate. Donk sa, o nivo return, li bien pli interesan ki enn savings. Aster, ena osi leleman de risk ki mo ti mansione. Donk, le risk appetite du klian, tre inportan. Donk, sertin dimoun, zot pa tro kontan pran risk. Donk la, nou, nou pou konsey zot, met zot bonis dan enn depo fix, avek enn lintere, kouma mo dir, pli bon ki enn savings account. Lot zafer ki zot kapav fer, bann prodwi ki nou ena o nivo de la SICOM, nou ena bann collective investment scheme, bann unit trust, bann fon dinvestisman. Donk, nou ena de fon pou bann individi o nivo de la SICOM. Nou ena enn premie fon ki apel SICOM General Fund. Donk, SICOM General Fund, li investi lokalman, li investi overseas, li investi dan bann obligasion, li investi dan bann depo, me osi dan bann aksion lokal e aletranze. Donk sa, par rapor a risk, li inpe pli eleve ki enn depo fix, parski nou pe investi dan bann marse. E kan ou investi dan sa tip de fon la, ou kapav gagn return ki bien pli for. Mo donn enn lexanp, donk lane dernier, lane finansier ki'nn fini, Donk, sa fon la, SICOM General Fund, so return lor enn peryod 1 an, ti preske 15%, enn tipe lao 15%. Donk, ou trouve, si ou pe pran risk enpe pli eleve, ou kapav gagn return enpe pli for. Donk, nou deziem fon, ki apel SICOM Overseas Diversified Fund, kouma le nom pe dir, se enn fon ki investi inikman aletranze. Donk, dan bann diferan marse, ke se swa an Erop, an Amerik, dan bann pei emerzan, dan diferan tip d'instriman. Donk, sa fon la, li, so return, pou lane dernie ankor enn fwa, li ti odsi de 18%. Donk, se vre ki bann marse aletranze, defwa, li ase volatil, donk, ou pe pran risk plis, me, kouma mo pe mansione, ou return kapav bien pli for. Donk, sa de fon la, non selman ou gagn return, so valer ogmante, me nou pey bann dividend. Donk, ou gagn dividend yield ki tourn otour de 4 a 5%, ki, ankor enn fwa, li pli eleve ki enn savings. Donk, si ou pe gagn ou depo, ou pe kit sa dan ou savings, enn lot opsion ki SICOM propoze, se investi dan nou bann fon. Donk, nou ena de fon. Donk, kliyan ki kapav pran enpe mwins risk, li kapav investi dan SICOM General Fund, enn ki anvi enpe plis risk, li kapav investi dan SICOM Overseas Diversified Fund. Nou ena osi bann prodwi d'investisman ki relie a lasirans vi, e mo koleg Bobby Chinibash ki prezan pou donn nou enpe plis detay lor la. E zisteman, Bobby Chinibash, kan nou pe koz bann plan d'investisman sou form d'asirans, nou gagn linpresion ki ena boukou bann plan lie a pansion, ena bann plan ki lie a ledikasion, e osi ena pirman bann plan d'investisman, nespa? Nou bien rezim lasitiasion, nou koz ledikasion, nou koz pansion e investisman. Sou bann lasirans vi, nou ena plizier form d'investisman ki nou kapav fer sou sa trwa tem la, e mo pou devlop sa trwa tem la separeman. SICOM Lasirans Vi, pandan pre de 50 an, nou'nn abitie vann tou bann lasirans tradisionel, me kouma mo koleg Dave inn fek mansione taler la, avek lexpertiz ki nou'nn build up over time, dan le domenn d'investisman, avek sa gro volim de 85 miliar ki nou pe zenere la, nou'nn dir, be kifer nou pa fer osi nou bann kliyan lasirans vi individiel benefisie de lexpertiz ki nou'nn devlope an matier d'investisman. D'où, an me 2022, nou'nn lans le plan Max Invest. Max Invest, se kwa? Se enn plan lasirans vi ki met plis lanfaz sur le kote linvestisman e enn tipe mwins o nivo savings, kontrerman a bann prodwi tradisionel ki plito axe sur savings avek enn ti eleman d'investisman. Bon, kan nou koz Max Invest, li kapav pran diferan form. Les mo koz premie form, ou'nn mansionn ledikasion taler la. Mo donn enn lexanp, aktielman, gouvernman pe donn bann grant, bann zanfan, bann paran ki ena zanfan anba daz, 2000 roupi par zanfan. Donk, si enn paran ena 2000 roupi pe gagne, mo'nn koz avek plizier paran, nou'nn fer enn brainstorming, nou'nn al trouve ki bann paran, zot pena tro bann swa pou zot kapav investi zot larzan, me seki le bon kote, seki zot pa pe servi sa 2000 roupi la. Donk, zot pe gard li, zot pe met li an form enn investisman dan enn ti account, enn savings. Kouma mo koleg inn fek dir, nou'nn fer enn konparezon ant savings avek linvestisman ki nou, nou pe done, enn tipe plis de risk, me the return li boukou plis ki enn savings account. E, par exanp, mo donn ou, si enn paran ena 40 an, li ena enn zanfan ki li pe gagn 2000 par zanfan, e li anvi fer enn ti additional 2000 roupi, parski bien souvan, bann zanfan, bann paran, kan zot gagn sa larzan la, zot fer enn ti top up lor la. Donk, si mo pran enn kontribision de 4000 roupi par mwa, enn paran ki ena 40 an, e dan 20 an, alon dir so zanfan pou bizin sa pou finans so ledikasion, sa paran la pou kontribie apepre ver dan le 960 000, me li pou kapav arive avek double sa montan la a matirite, kot li kapav gagn preske 1,7, 1,8 pou finans ledikasion so zanfan. E la, mo'nn servi enn rate d'investisman, enn prozeksion ki plizoumwin rate ki nou pe achieve sur le marché. Parski deki nou koumans lans sa prodwi la, nou trouve, par exanp, nou ena trwa fon. Nou ena enn CQ Fund ki pa lwin avek enn fixed savings account. Nou ena enn Growth Fund ki, kouma mo koleg ti dir, ou investi, ou pran enpe plis de risk, me ou gagn high return. Epi nou ena enn omilie ki apel enn balance portfolio. Kan mo pe dir ou paran la pou gagn double, mo pe dir ou, kouma dir, lor plizoumwin ant balance avek growth fund, donk so larzan pou finn double, san konte ki nou pe vann touzour enn lasirans vi, e kot li ena enn som asire de apepre 1 milion ki kouver li, mem premie mwa li kontribie, ariv enn problem, so zanfan pe gagn 1 milion avek so bann lintere ki ena akimile lor so fon. Sa se an matier dedikasion. An matier, par exanp, nou pe koz azordi zour pansion, pansion, nou kone li enn dosie tre brilan dan laktialite. Me boukou dimoun koumans kone mintnan ki zot bizin fer enn saving over and above pansion ki zot pou gagne depi gouvernman oubien avek zot anplwayer. Donk, parey si enn dimoun pe save, alon dir, 3, 4 mil roupi dan enn plan de pansion sou form de Max Invest, so retour lor so savings ki li'nn fer, apre, alon dir, 10, 15 ou 20 an, li vreman vo lapenn e li vreman enn investisman tre zidisie. Donk la, mo'nn mansionn ou kouma nou kapav servi enn lasirans vi ki nou apel Max Invest, pou nou planifie finansman ledikasion bann zanfan, e mo'nn mansionn osi kouma nou kapav servi enn plan lasirans vi ki apel Max Invest pou nou kapav viv enn retret pezib a laz de la retret. Mintnan, mo vinn avek ou, trwaziem aspe, kot nou kapav servi enn Max Invest pou ninport ki dimoun. Par exanp, nou kone, kouma nou fek dir, nou bizin save, e nou pa tou larzan ki nou gagne, nou depanse dan bann lezot fason. Donk, kan nou koz savings, nou koz enn savings, enn lasirans vi, e kot nou retour lor linvestisman, li vreman atrayan konpare avek enn savings. Par exanp, si ou ti pe pran enn lasirans vi tradisionel, donk Max Invest, c'est une autre paire de manches. Parski return ki ou gagne lor la, li boukou pli atrayan, e sa, ninport ki dimoun kapav fer sa linvestisman la dan Max Invest. E li bon osi, mo souligne ki boukou dimoun zordi, ou kone, kan ou pran enn mortgage, savedir kan ou pran enn anprin avek labank oubien enn institision finansier, ou bizin pran lasirans vi pou ou kapav secure sa lanprin la. Donk, ou kapav servi, donk, d'une pierre deux coups, anmemtan ou pran enn Max Invest kot li pou secure ou anprin, e anmemtan ou kapav servi sa mem prodwi la pou fer enn linvestisman, pou ki kan ou fini repey ou lanprin, donk ou ena enn gro return pou gagne an term dinvestisman. Bobby Tinibass, ou'nn mansionn kelke soz dinportan, dinteresan. Kan dimoun pe al pran loan, bien souvan bann institision banker, zot exiz enn lasirans vi. Eski sa dimoun la, li ena leswa, si anvi vinn, par exanp, kot SICOM, kot sa lasirans ki li pou pran la, li osi vinn enn investisman? Li bon mansionn sa, se ke kan dimoun pe pran loan, ninport ki institision finansier, ena enn zafer dan lalwa ki apel freedom of choice, kot ninport ki labank pa gagn drwa exiz enn dimoun pran enn lasirans avek X, Y ou Z konpagni. Se le klian ki a le dernie mo pou swazir son lasirans. Donk, dan sa ka la, kouma mo pe redir, li pran enn lasirans Max Invest, sa servi li pou kouver so loan, me anmemtan, kontribision ki li pe fer, li pe planifie enn investisman pou ki demin, kan li fini repey so loan, lasirans la ena pou repey li linvestisman ki inn akimile dan so fon. Donk, li boukou pli interesan ki ou pran enn lasirans zis pou kouver enn loan e ki ou peye pou pa gagn nanye an retour. Donk, kouma mo'nn explike, ena plizier rezon valab ki fer enn dimoun bizin interese avek nou SICOM Max Invest. E anmemtan, li pe kouver so lavi, me pli inportan, li pe fer enn bon linvestisman pou finans ninport ki proze ki li ena, kouma mo'nn dir, ledikasion, pansion, linvestisman, oubien mem pou kouver so loan a labank. Mersi donk, Bobby Tinibass, pou tou sa bann informasion tre interesan ki ou'nn partaz avek nou par rapor ek bann posibilite dinvestisman. E la, nou konklir enn tipe avek ou, Dave Gopee. Tou sa bann prodwi dinvestisman ki zot finn koze la, kan enn dimoun li interese, isi, nou trouv nou aktielman o some de head office de SICOM Group a Port-Louis, kot bann dimoun pe kapav trouve avek enn super vi. Me SICOM, li osi ena enn eleman de proximite atraver bann sikirsal dan lepei, e mo krwar bien ena mem enn app, n'est-ce pas? Wi. Tou sa bann prodwi ki nou'nn explik ou la, si enn klian interese ek nou bann prodwi, ena diferan channel ki zot kapav servi. Ou'nn mansionn li. Donk, nou ena le head office a Port-Louis, me nou ena osi plizier brans dan lil. Nou ena dan le sid, dan le nor, dan les, dan lwes, dan le sant di pei osi. Donk, partou nou ena nou bann brans, sikirsal, kot nou bann klian, seki interese pran nou bann prodwi, kapav vini. Me enn lot pwin tre inportan, kot nou'nn fer boukou investisman se dernie tan, se tou laspe dizital. Donk, si enn klian anvi investi a la SICOM, li kapav fer li atraver nou bann brans, kouma nou'nn mansione, me osi lor nou website, zot kapav vini, gagn tou bann ransegnman, zot kapav download bann form aplikasion, zot kapav upload zot bann dokiman, e osi atraver nou mobile app, ki apel SICOM MyLink, ki zot kapav servi pou konn tou nou bann prodwi, gete kouma kapav investi, ki bann prosedir, upload zot bann dokiman, et cetera. Donk, mem fer bann peyman, zot kapav fer mintnan atraver nou app. Donk, nou pe donn le klian tou bann fasilite. Si zot anvi fer bann investisman avek SICOM direkteman, zot kapav vinn dan nou brans, head office, me mintnan zot kapav fer li osi tou nou bann channel digital, sur website, sur mobile app. Vwala donk, bann piblik morisien finn kapav swiv enn tipe o nivo bann propozision dinvestisman, kan pou gagn bonis de fin dane, ena savings, me ena osi investisman, e tou vinn lor zot lapeti par rapor a bann risk pou gagn bann meyer retour sur linvestisman. Avek SICOM Group, nou finn parkour bann diferan plan ki zot ena a dispozision piblik morisien pou kapav zisteman fer zot larzan travay pou zot, olie larzan la, li travay pou lezot. Donk, mersi Dave Gopee e mersi Bobby Chinibass. Mersi. Mersi boukou. Mersi a la MBC e aux téléspectateurs. Mersi boukou, nou donn nou lokazion explik nou bann pwin.